Fi wedi bod yn ymwybodol o waith Ratra bys cwpl o flynyddoedd bellach, a beth sy'n taro fi am biti nhw fel grŵp o artistiaid yw cymaint maen nhw'n creu awyrgylch a gwaith sy'n hwylus, sy'n hwyliog a sy'n groesawgar a wneud ti'n deimlo bod ti'n gallu bod yn rhan ohono fe, sy'n falle bach yn wahanol i rhai grwpiau neu artistiaid sy'n o bosib yn rhoi'r argraff o fod yn uchel ail. Felly, dyna pan o'n i gorfod cael Elin a Gwenny ar y rhaglen. Haia, Elin dwi. A Gwenny dwi. A da ni'n collectif Ratrap. Nathon ni gychwyn yn 2016 pan oedden ni, oedd hanner y collectif fel students a nathon ni gychwyn wrth wneud takeovers o adeiladau fel cons clubs, basements, a wedyn oedden ni'n rhoi ymlaen almost 24-hour events, so oedd na arddangosfa yn ystod y dydd a wedyn gig yn y nos. Mae bod mewn collectif yn neud o'n haws bod yn artist weithiau, achos mewn undeb mae nerth. Mae'r mae'r support da chi'n gael o gweithio efo pobl eraill yn helpu yr proses creadigol. Mae'n neud ni fwy gweithgar am hynny, ynddi? Yndi, a mae'n neis cael y mewnbwn gwahanol gan pobl sy'n gweithio yn wahanol i'r ffordd ti'n gweithio. A mae'r ffaith bod o'n collectif cerddoriaeth a celf, un o'r rhesymau nath ei gael ei sefydliad achos bod cerddoriaeth Caerdydd mor, bod y sîn yn rili fel bywiog, a bod ni'n stryglo weithiau i gael bod ddod i digwyddiadau celf. So drwy cymysgu'r ddau, oedden ni'n cael cynulleidfa cerddoriaeth i ddod i bethau celf, ac oedd yn golygu fod just fatha'r pwll o bobl oedd yn dod i bethau'n fwy i ni, rili. Dwi'n meddwl bod o'n ei gwahaniaeth bod ni'n ferched yn neud o. Nes i fyw i Llundain ac o'n i'n teimlo bod yna lot o ddynion yn rhedeg lot o bethau fan'na. Mae Caerdydd yn eitha iach, yna lot o ferched eitha crin fatha'r rhedeg y sioe yma, so mae'n lot o bobl i fyny ato fo. Da ni gyd fatha artistiaid yn neud lot o waith perfformio fyd, a time-based, so ti'n neud lot o waith ffilm a stwff dwyt. So mae stwff fel yna'n yn tueddu fod yn fwy ephemeral. So really pretentious. So efo pethau fel am, mae o'n fater o dod gwylio fo a mynd.